tama o le aiga o le ia ma toe lava o le tinā. Ia, tala mai au. Ou te le i taia le tū tafaitoa. Pei o le tala i le ava nei lou malama. Mea ou te tafui foi i le tapu a Tupou. Pei o le fetalaiga ia Malietoa Tauapaapa. E ao lava ina ou faaete fimalie ma ou faapoipoi faalofisaga mai le malae o le vavau. Ina ne i sala le gagana, pe le tautamalii i la outou faafofogaaga, avea lea ma sala o se faamatalaga. Faapea lea o se faamatalaga ma le agaga faaaloalo, tulou ia o lau tu, tulou ia o lau tautala. Manatu o lea ua mapu mai i falematu le sa o le Sagalala. O lea foi ua tuta i taga lo outou sa sa folau nai le kiko o le malolo mai Vasa. Ua maea foi ona lalau le faga i Paau, ae na ona matou faamalo atu i le faga i Aea. Aisea? A lea ua tatou fesagai faamanuao, ae savali faapunaomanu i le agalelei ma le alofa o le Atua. O lea ua olioli ai nei livaliva, ua sausau fialele foi le manu a Sina nai Utufiu. A o lupe ia sa vao eseese, a o lenei ua fuifui faatasi. O le fesili, e mafua i se a? O tatou aofia ma tatou potopoto o le sakalameta o le faaipoipoga i le tuufaatasia o le Afioga ia Laauli ma le Afioga ia Kasalautele. Manatu lea i lenei taeao liugalua, o paia o le tatou mafutaga i le taeao ma le aso, ia, e le taumate faasiva o tausala o le pogisa. I ai lo matou ioega ua taoto, a ua taoto lava o se alo. Sa matou faamatalaga e tau na saua i le va, pe tele pe itiiti. O upu lava a le atunuu e seu le manu ma tagai le galu. Ia, po o fea e tai ai faamulio atu. I ai lea o le matou talitonuga e faapea, Tuisamau, le niu, o paia ma mamalu, taoto atu, faanunu atu faatini o tausala. Pe oo i ai so matou leo pe leai, e tumau lava e oo i le faavavau. E faigata foi o lea ua tatou potopoto, ia, e faigata le mamalu ia Usoalii, ae tainane i lea o le aiga, alo o le Malietoa, ia faapea foi i Launiu Saelua. Paia faataotooto o paia o le Talalelei, ia e i ai foi le talitonuga o lo outou fatuaiga tausi lea, le oo foi i ai so matou leo. Pau lava lea faga tonu ia o le malama matautino o le solo o le tamaloa i le auga tonu ma le faamoemoe o le polokalame o lenei aso, leaga e tatou te o i luga o le taimi faatulagaina o lenei foi fale pei ona tatou mafuta ai. Ma ia te au le agaga fiafia tele o le faafeiloai ma ofo alofa atu lo outou afifio mai ma susu mai ma liu mai ma tala mai aao. Tatou te potopoto i lenei aso. Ua outou silasila ma matou vaavaai se i tulou i le aulelei o le tama faaipoipo ma le teine faaipoipo. Momoli atu le agaga faafetai tele i lau lua filifiliga. O se filifiliga sa ulua fauao faupo. Sa le moe lau lua moe manatunatu pei o le tala i le tamaloa Fasitoo, ae sa ulua moe mataala ma mafaufau i se taunuuga lelei. Mafaufau lava lea i le tala a le toeaina sa fai i lona atalii. Lona atalii lenei e faigaluega lelei. Fai mai le tala a le toeaina i lona atalii, Sole, ua maua sau teine i lau fale faigaluega. Ae fai mai le tala a le atalii, Tama, e leai sau teine ou te le iloa po o le a le tala o le a ou alu e fai i le teine. Fai mai lea o le tala a le toeaina, Oi vaai, o le teine lava muamua e tau i ai le faitotoa o lou fale faigaluega. O le tala lea e tatau ona e fai, I love you. I love you. Pau lava lena. A e faalogo atu o tali mai le teine, I love you too. O lona uiga, o oe lava lena. Manava mai lea o le atalii, fai mai le tala a le atalii i lona tama, Na o le I love you lava na alu, ae leai se I love you too na sau. Faapea lea o le tala atu i lona atalii, Sauni, o le a ou avatu ia te oe le pulu e te alu ma oe i le isi aso. Ioe, o le isi aso, o le pulu ua uma ona faalau e tau o le toeaina aua o le atunuu. Na alu lea o le toeaina, fai lona atalii sau e ave le pulu lea. O le teine foi e muamua e tau i ai le faitotoa o lou fale faigaluega, ona e say hello lea i ai, I love you, ma tuu i ai le pulu. O le mea na tupu, ua fealuai lena tamaitai, fealuai, fealuai, faalogo fai mai se te fia maua lava le alii lea na say I love you. Ia, ou te fia faapea foi, I love you too. Faamolemole, o le tama ma le teine, e i ai le talitonuga a Laauli, e te le i faalau taua lau afafine i lau PK lea e masani ona e fealuai ma oe. E i ai le talitonuga sa lelei ona fono fono lo lua upega. E i ai foi le matou lagona ma le agaga fiafia o lea ua tau lo lua faamoemoe, ua tini pao le upu, o lea ua tau lau. E i ai le agaga maualuga ma le faamoemoe o le aso ma le tatou mafutaga, ia, o lea o le a tatou alo i le tatou polokalame faagasolo. Ua alofa atu, ua vevela foi le fala, ia, ona o le taimi faatulagaina, ia, o le ala lea o lea o le a faasolo atu ai le tatou polokalame e tusa ai ma le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, ona faapea lea o sa matou tala ma le agaga faaaloalo, Ia, o lea o le a amatalia le tatou aso fiafia. Vai o se aso faanoanoa o le aso fiafia. Ia, e tuuina atu lenei avanoa se i pesi atu le aofāina. Ia, e saasaa mai foi ia le tamaitai faaipoipo i lana siva Samoa. Ia, e tatala aloaia ai le tatou aso fiafia ma le agaga faaaloalo. Ia, faatasi ai foi ma ona matua. Ia, o le valaau atu lea ma le agaga faaaloalo. Mo le 2023. Ia, o ina, o lona uiga e le tatau ona toe i ai se misa ia laua. Aua foi lea ua masani laua i la faafitauli lea na ala ai ona umiumi ma totototo e laua mafutaga ona o tulaga faapena o lenei soifuaga i faafitauli. Ae ou te tatalo atu ma le lagi, ia faapena ona maua e Penelope se agaga loto maualalo, aua o se tamaitai e loto alofa, o se tamaitai e fiafia lava lona ia olaga, e fiafia e siva, e fiafia e pese, ia, tele lava, e fiafia foi e tafaofao, o ana mea lava na e fiafia i ai. Ia lea la ua iu ai lava na fai le aiga o Penelope ma faataunuu le faamoemoe i le aso, ia, o lo o tumau lava le agaga fiafia ma le alofa o Penelope ia te au aemaise si ou fanau, ia faapea foi ia matou aiga atoa, ia e tama, aiga o le tama faapea foi a nei tina. Ia faamanuia le Tama o le lagi ia te oulua le fanau i le aso, leaga ou te le toe tusiesea lava Aleki, ona e ita tele Penelope ia te au pe a ou faamanatu atu pea Aleki. Pau lava lea o le tagata na sau muamua le toeaina, ia o le mea muamua, o le mea na mai le Alii, o le mea lona lua, mea na mai tua i le tiapolo. Ia lea ua taunuu le mea a le Alii i le aso. Ia faafetai ia te oulua le fanau. Ia manuia le lua aiga fou. Aua lava ne i toe tupu se faaletonu, o lea faatoa lua mafuta i lenei taimi puupuu. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, faafetai tele ai le tinā o Alex Mosemole la. Matagofie toe anoa. Ia faafetai foi le tinā o le tamaitai faaipoipo ia Lope, ia tusa ai foi ma si sau. Ia ua pe le mea. O le ai pe o ia faafetai o koe ola. Ia, o le mea muamua i lau matau, o le fetalaiga a le Alii, a le tasi ia, e ma tau ma loku mamule, a le tasi outou e le ao. Outou akamamai ka le fai atu nei. A le tasi outou e le a. A, lona uiga o le mea lena na e manaomia e le Alii Alex ma foi ma Penelope. Afai ua lua faaipoipo ua tasi oulua, o lea ua i ai le step muamua, o lea ua lua laasia. Sauni la ia e tali le faamanuiaga foi lea na tuu ia ai. O kasi akamai, ia laga e tina e malamalama i le talalelei. Ia oulua fanafanau ma uluuluola faatumuina ai lea. Ia, ia pei a lua fanau o fetu o le ma oneone le ko akamai e lava le mite o ke kele haka ko ke le malamalama. Ia, o le taimi lenei, o le a saasaa le tama ma le teine faaipoipo i le lasiva uosi. A uma kisi sosoo, e kaga kisi sosoo pe foi a mo ka o mai o kou. Tinā whea ko tinā ma au kisa vai e manga ia sima kisi kisi la ko ia e la la ku pese uosi. Ke lua uosi a ma lua uosi nga lua whea kisi lea. Ok, ia o le pese lea e faapitoa mo oulua, lea o le a usu atu e le uso lea. O se pese faamomoe i loto, ae aua e te lua fekanisi, leaga te uma atu fekanisi uma. Ia. Hei hei! Hei hei! Ia, e usuina faapitoa lenei pese, o le aso fiafia foi o le o le tuafafine, ia, o Penelope, o la'u best friend. Ia, lea sa request atu isi o tuafafine.